Misalnya aja, dari Banjar ke Martapura, berapa babuat di mobil? Baakur dulu, aku handak ke Martapura, berapa ongkosnya? Sekian. Masalah bayarnya terserah kena ka wahini kah. Tapi kita sudah tahu tarifnya. Ini baru kada tahu tarifnya. Pura, pura, pura. Artinya Martapura. Babuat sampai ke Martapura, sampai. Inaun sabaraha? Sekian jar, hanyar bayar. Selama di motor itu mulai di Banjar sampai dosa terus. Kenapa? Karena supirnya jahil, nang babuat bungul. Urang badahulu baakur tahu dulu. Pakaian banyak sekarang, kalau kita masuk ke toko kain, melihat kain ini baulah berapa, sekian, ulahakan seestel. Hari apa tuh tuntung? Sabtu, insya Allah. Tuntung ba insya Allah. Datang hari Sabtu selesai. Ya kan? Tahu sudah waktu tadi. Waktu tadi berapa ini ya, seestel sekian. Tahu kalau harganya. Tahu kalau harganya sudah. Hari Sabtu datang, unjuk duit, ambil barang. Pabila baakad. Baakadnya pabila? Kada ada baakad. Banyak sekarang nang memesan pakaian bungul, nang maulahakan pakaian jahil. Ilmu udah diangkat, jahil nang manguasai alam. Maka setiap urang nang baibadah memakai pakaian yang harganya 100 dirham, sedirham yang haram, selama dia memakai pakaian itu ibadahnya tidak ada pahala. Apalagi sebukuan haram dengan sebab tidak memakai akad jual belinya. Agama menyuruh sampai hari Sabtu tadi, nah, aku tukar pakaian ini sekian, jual sekian, baru sah. Apalagi beberapa kode pakaian kada baakad-akad lalu dijual haram, dimakanakan ka bini ka anak haram, dibariakan lawan guru, gurunya menerima, sama bungulnya. Macam apa? Disampaiakan nang kaya ini, disarikinya nang menyampaiakan. Rusak sudah, ini banyak rusak sudah. Oleh sebab itu kembalilah, kembali. Kalau dulu guruku melajari jangan limbah burung gonol kawin. Limbah bisi modal bacari, jangan, ujar guruku. Kacawali alim hanyar badagang. Kacawali alim hanyar kawin. Sebab lamun burungnya gonol kawin, ilmunya kadada. Kada tahu cara maurus bini. Bini aja kada kawa taurus, apalagi nang halus, anak. Gara-gara jahil. Jangan badagang kalau bisi modal, kacawali alim dulu. Karena pabila kada alim, menggunakan modal ini kada bisa halal, pasti jalannya kalingkong, kalingkong, kalingkong. Asal dapat ujungan walaupun haram. Al-ilmu imamul amal wal amal tabi'uhu. Ini sudah jahil menguasai udah. Rumah tangga kita udah dikuasai jahil. Karena jahil di rumah tangga, terjadilah perkelahian di rumah tangga. Coba. Nang ading hiri kepada kakaknya. Kenapa? Karena adingnya jahil. Nang kaka dihiri manyariki lawan ading nang mahiri karena kakaknya jahil. Ini terjadi sudah di rumah tangga ini. Gara-gara kada tahu dihiri, bakalahi di rumah tangga lawan dangsanak. Dangsanak saparut, kanapa bahahirian? Karena jakil. Samestinya kada kaitu pang lawan dangsanak. Oh, Allah memberi kelebihan lawan dangsanak tu. Alhamdulillah, aku senang Allah memberi dangsanak. Nang kaitu. Inang dibari kelebihan pulang. Alhamdulillah, aku dibari Tuhan kelebihan. Ding, nah aku membari sedikit pulang. Rami rumah tangga asal bailmu, tapi ilmu sudah diambil di rumah tangga. Nang alim di rumah tangga sudah diambil Allah, tatinggal turunannya nang bungul. Itulah terjadi macam-macam. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya ia banyak takutnya kepada Tuhannya yang amat kuasa. Ya kada? Hati-hati. Kalau sumbahyang, jangan ria. Hati-hati. Unda sanggup mambulikakan sumbahyang nyawa mahamputakan ka muha. Ini sumbahyang nang karena mintuha soalnya. Jadi orang beribadat itu ikhlas karena inya tahu Tuhan kuasa. Inya berhati-hati. Urang dagang kada wani lagi baculas-culas, mangurangi takaran, timbangan, ukuran, dan sebagainya. Si bini kada wani kada taat lawan laki karena Tuhan kuasa. Si laki kada wani membiarkan bininya sakahandak, musti bujur-bujur maurus lawan bininya karena tahu Tuhan kuasa. Takutan inya lawan Tuhan. Bagus lagu rumah tangga, si lakinya maurus bini, si bininya taat lawan laki karena sudah ada di hati, mulai balig berakal, qadirun. Amalannya jangan wani lawan Tuhan. Kaya ini jar Tuhan, laksanakan. Jangan, kada wani mamaraki. Mulai balig berakal. Binian lakian sana. Nah, ikam tahu kenapa zaman sekarang serba rusak? Karena ilmu makrifat sudah kada tapi diperhatikan lagi. Jelas kada? Jawabannya tepat. Tepat jawabannya. Nang dikaji urang wahini ilmunya bukan makrifat lagi. Ada jua nang disambat makrifat, tapi ilmunya ilmu sebuku. Kada sedikit wahini nang mangodimakan Nur Muhammad, nang maakui diri adalah unda ini Rasulullah, nang maakui unda ini adalah Allah. Ada lagi maakui Allah itu zat, unda ini sifatnya. Ilmu-ilmu nang sabuku-sabuku tu banyak banar wahini timbul. Maka lamun dipadahkan pian sasat, git nyaman itu kulitnya, git unda isi. Lamunnya dikerubuti, dilawan sidin itu, dihujah, tatawa aja sidin. Jawaban terakhir, walau dalam neraka unda tetap sertanya jua. Daripada karasnya urang ilmu nang sudah sasat itu. Dalam neraka kah unda jar, tetap beserta inya jua. Wa huwa ma'akum ainama. Hakonnya urang beserta Allah dalam surga. Kenapa jadi hakon dalam neraka? Di dunia aja nah, biar serta Tuhan jua, tapi lapar, baik kanyang. Jauh bedanya. Daripada karasnya. Siku nih kada mau lagi basah, artinya kada sumbahyang. Ujar urang bahari, dibabasahi siku. Artinya baudu jua. Jar masih manyambah lagi jar tadua. Mun masih manyambah tadua. Tapi munnya lapar, ada nasi saja. Mencari jua. Banyak banar Nang dikhawatirkan muridnya ini pajabat. Lamun pajabat jadi muridnya, kita handak mambasmi kada kawa, sebab muridnya bisi pistol. Ngalih maurus. Lamun muridnya ni urang nang mencari iwak, nalayan, nyaman aja dipadahi. Paling kada dibarinya iwak. Tapi kalau sudah nang babintang-bintang itu muridnya, kita kada wani managur. Kacawali nang managur ini di atas dari presiden. Penasihat presiden atawa kepala keamanan se-Asia. Itu nang managur, oh jago. Itu seakan-akan bebas bicara. Nang lain jangan bari nuruti. Kalau pina datang kena motor hijau, takamih badahulu eh. Kalau bujur jagau, jagau malaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Ini kada, jagau maambil duit urang. Lain urusannya. Nih kemungkaran nang hibak nih di dunia. Mun bujur-bujur jagau, ayo maju. Mahancurnya. Ini kada, menuntut ilmu-ilmu pahlawan, tapi digunakan bukan urang menggunakan pahlawan gasan meletakakan keadilan kebenaran. Ini kada. Nang dolim-dolim menyeraput, ayo nang pahlawan-pahlawan keluar melawan itu. Ini kada jua. Tasalah menggunakannya salah. Ya mudah-mudahan dosa kita nang bertambah banyak tiap hari ini, Allah menguasai mengampuninya. Kalau tidak, fabatnul ardi khairun laka min dhahriha. Lebih baik kita memilih tanah kuburan daripada hidup di atasnya. Kalau kada jua lebih baik mati daripada hidup. Dan lagi, selain dari takut, besar pengharapannya kepada Tuhan dengan memberi segala nikmat dan kebajikan kepadanya. Jadi amalan qadirun takutan lawan Tuhan dan mengharap akan Tuhan. Paham kah? Takutan dapat bala, mengharap dapat kesenangan. Itu untuk kesempurnaan ma'rifat qadirun. Kada gampang lah. Gara-gara yakin Tuhan qadirun, takutan lawan Tuhan dan mengharap akan Tuhan. Maksudnya takutan balanya, mengharap akan kenyamanan daripadanya. Itu isinya. Takutan banar kalau pina disiksa Tuhan. Maharap dibari Tuhan ni nikmat. Jadi ada takut, ada harap. Istilah urang dagang baperhitungan. Istilah urang dagang baperhitungan. Urang dagang kan baperhitungan. Takut rugi, maharap untung. Dengan jalan punya perhitungan. Kalau kada punya perhitungan, pasti rugi urang dagang. Kada bahitung lalu, pengeluaran lawan pemasukan kada ada perhitungan, rugi terus. Nang kaitu kita, sekarang umur kita sudah berapa? 63 atau 64. Awak kita nang 64 tu digunakan ilmu fak apa? Nahu, sorof, balaghah, mantik, usul fikih, bajajang. Nang sekarang sisa berapa? Kalau 70, berarti hanya 6 tahun lagi. Apakah 6 tahun ini masih kita maurusi nahu, sorof, balaghah itu, ataukah maurusi qalbin salim? Harus punya perhitungan. Perhitungan. Aku begaul dengan makhluk 64 tahun. Sekarang 6 tahun waktu. Apakah bagaul dengan makhluk atau sudah dilepas makhluk hanya kepada Allah aja 6 tahun ini? Harus punya perhitungan. Kitab nang dimutalahi apa? Apa kitab nang manyadarkan, apa kitab nang menyodorkan? Dihitung umur sekarang berapa sih? Sudah nang hilang, berapa sisanya? Tanpa perhitungan pasti rugi. Nah, jadi kesimpulannya, qadirun tadi takut dan harap.